Eesti keeles siis. Tere, ma olen Tiisi, ma tulen Eestist. Me oleme siin hetkel Kosovos rahvusraamatukogu ees, mis on, tuleb välja üks maailma kõige koledama hoone. Aga me nii ei arva, me arvame, et see on vähemalt meelde jääb ja see on iseenesest päris tore. Me oleme siin nüüd teist päeva, vaikselt vaatame ringi mööda Balkaneid ja järgmisena me katsume edasi minna, mis ta siis on, sinna lääne poole ja jõuda võib-olla mere äärde ja siis põhimõtteliselt alla minna ja siis lennata koju pärast. Ja põhimõtteliselt hetkel on Budapestis see nii kummaline natukene piinlik on rääkida kaamerasse, kui kaks härrasmeest, kes siin kõrval on, ei mõista mitte midagi, mida ma räägin. Siis see on natuke veider. Aga muidu on väga tore, ilm on siin väga ilus, on väga palju huvitavaid usulisi hooneid, nii kristike kui meie teisi. Ja lihtsalt ütleme, et Kosovo on jätnud meile väga hea mulje, kogu väga hea õlu, soovitame. Siis väga hea toit, odav, ilus, inimesed on toredad. Me oleme kuulnud väga palju huvitavat materjali meie kallilt kohalikult kiidilt. Ja jah, võiks, et on väga tore.